Nco ntsoov yus ua neej nyob, yus tsis muaj kwv muaj tij los yus coj kom ncaj ncaj na, txhob mus nrog luag sib cav sib ceg. Zoo li peb cov Hmoob nyob tim ub nej tseem ua liaj ua teb rooj teb twg kav liam, luag ho ua siab yus me ntsis lawm los kav liam, yus cav tsis tuag. Luag tej laus hais cav tsis yog lub tswj lub aws yus, zam txim es yus khiav kom dhau yuav zoo dua, txhob mus tiv. Luag txawm nam koj teb los qhov yog luag nam nws xwb, cav tsis tau ib txhab txhuv rau luag, qhov yuav mus txeeb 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 tau kiag los qhov yog ntawd cog cav tsis tau ib txhab ntxiv na. Kav liam, es yus tsis txhob mus ua hiav muag nti rau luag, luag coob luag kwv luag tij coob, luag zoo li xub ntab xub mus, luag ya tuaj plev koj na, luag plev tag plev thiab, luag plev tsis txawj tag. Yus zoo li tus nyuag ntseeb, tib tug nyuag ple xwb, tib ple luag tag luag xav tib nplawm koj lawm no na. Yog li no ces peb cov uas tsis muaj los sib hlub, mus zeem luag los sib hlub, mus hlub luag nawb mog, mus pab luag. Koj tsis muaj kwv muaj tij, koj tsis muaj neej muaj tsa, koj mus ntoj mus txhuv luag ces yeej zoo li no xwb na. Luag nyob ze ces luag taw ncauj, nyob deb luag taw tes. Thaum koj mus txog ces luag kuj tias, me tub me nyab neb tuaj los no. Tiam sis luag tus tiag tiag mas txawm yuav nyob li cas mus tsis mus nyob nyob tuaj txog ntawd los luag yeej tias tus no yog kuv tus, luag tsis ntev na.